Амма нэһилиэгин ыччат кварталын олохтоохторун сылааһынан хааччыйыахтаах хочуолунай тутуута салҕанар. Сиһилиэн Матааҕы устар бөлөхпүт сырдатар. Ыччат кварталын итиинэн хааччыйыахтаах саҥа хочуолунай 12 аҥаар мегаваттаах улахан хочуолунай буолуоҕа. Манна барыта 5 2 аҥаар мегаваттаах хочуоллар туруохтара. Бэлиэтээн эттэххэ, хочуолунайга тутулла турар уу ыраастыыр ыстаансыйа ыраастаммыт ыраас уута аан бастакынан кэлиэҕэ. Бу уопсайынан 12 аҥаар мегаваттаах котельнай. Быйыл ити үс котел сэттэ аҥаар мегаватт холбонон сылаас биэриэхтээхпит. Тутуу бэдэрээтчитинэн Саха ресурс тэрилтэ буолар. Күн бүгүн үлэһиттэр үс биригээдэнэн үлэлии сылдьаллар. Икки биригээдэ теплотрасса тардыытыгар, биир биригээдэ хочуолунай колонналарын анал тэриллэрин таҥа сылдьаллар. На данный момент практически на средней части идет монтаж колонн, закладные детали ставим. Котельная будет модульная, то есть металлический каркас легкий и сэндвич-панели минеральной ваты. Сэндвич-панели начнем со дня на день. Вот сейчас бетон примем, зальем нулевой цикл непосредственно самой котельной. Ну и начнем монтировать панели. Кырдьыга да хочуолунай тутуутун олохтоохтор өр күүттүлэр. Баҕа санаалара дьэ туолан эрэриттэн санаалара көтөҕүллэн, мантан кыһын киин ититэр ситимҥэ холбонон, оһох оттон бүтүөхпүт этэ диэн эрэнэллэр. Биһиэттэн бу молодежный квартал олохтоохторо үрдээн диэн үөрэн турабыт. Биһиги 2018 сылтан быһа бу отоплениебытын күүтэ сылдьабыт. Оттон быйыл бу үлэбитигэр даҕаны, тохтор даҕаны оһохтон тутулуктаммаккабыт таһардаахтык үлэлиирбит буолуо диэн бигэ эрэллээхпит. Бу отоплениетын уже тардан эрэллэр. Отоплениены кытта ити быстыбат уу ситиминэн эмиэ хааччыйыахтаахтар. Ол курдук биһиэхэ холобура атын бу түөлбэлэргэ ити иһиттэргэ уу мунньар буоллахтарына биһиэхэ бу уубут быһалыы котельнайтан кэлэ турар буолуохтаах. Бу курдук хочуолунай бастакы уочарата этэҥҥэ түмүктэннэҕинэ, 4-2 ыал, саҥа лицей уонна стадион итиинэн хааччыллыа. Онтон иккис уочаратыгар 104-тэн тахса ыал, ол эбэтэр ыччат кварталын олохтоохторо бары кэриэтэ холбонуохтара. Маныаха манна олохтоохтор бэйэлэрэ үбүлээһиҥҥэ кыттыһыылара улахан оруоллаах. Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.